wangamunyana wakhe nomsebenzi mawuphathwe nguwe ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Njengomalume kaMazembe, njengomalume kaThembani, njengomalume kaMlokishi, njengabantwana bonke ke bethuni, uziqoma wayindobe kakhulu uThembani. Ngomnye wabantu abakhe bamosha bawabi imoto yabantu engazi noya ingobani na ehamba neetshomi zakhe. Seva kuthiwa nango uThembani ejele emncinci njalo. Phofu asimaze befundiswe ngubani uqhuba imoto. Wayiqhuba kodwa uThembani lo moto. Siyifamily siyamkhulula lo mfana. Thembani. Take ndamva umuntu ekhumsha Thembani esithi the ship is safe at the harbor, but it is not destined to be there. It is destined to face the storms in the sea. Hamba kakuhle mntanami, uzosibusele kosithembiso, uzosibusele kwamabhuti, usibusele kutamkhulu wakho, usibusele kuMadlamini, usibusele kuThumeka mntanami besanda uhamba. Xa bekubuza uba ngaba kwenzeka ntoni emhlabeni uzothi usishiye sisanyuka intaba. Sihambe kakuhle mntanami, kodwa ndithanda ixesha uhambe ngalo ekuthe kanye xa esithi unyana womntu beyani bebuza uba besithembe yena, ngoba uthe xa hamba apha endleleni evela ebheke iMouth kwabuza abantu bangubani nalo bangathi uyedlula, ebuza into bangaba nguwe wedwa nomhambi apha eJerusalem ungayazi uThembani usolekile. Uthi umuntu ophenduleyo Thembani besithembe yena uba uyaba ngumkhululi wethu. Hamba ntanami, noba awusikhululanga thina uThixo uzaliveza icebo. Kodwa ukuhamba kwakho Thembani ndicela kushiye uxolo emhlabeni. Izithi ifemeli engavaniyo Thembani, noba ithiwe sayintoni kodwa senisilwele ngaphezulu. Niyazi uba ngaba nishiya sizintsalo emhlabeni. Sasho ke nangoku mntanam, ngenye imini
umsiyo uyazohluke enkungwini. Uhambe kakuhle mntana. Sathi xa siphuma Eastern Cape ithi ibheke eBloemfontein. Ade kakuthethwa pha besiva ilwimi ba litshintshile. Ndava sekhala hada. Sesikuphi khona manje. Bavele ngefestire ngiyeni wesibu. Hada sesikuphi khona manje. Machita Senikul a check Eastern Cape back. Josie no Chinchilwimi. I mean like in the Pili no Mazembe a long time. Kakulo futhi. Okuhamba kwethu sihambile sihamba until bahamba namajita. Sihamba siqhezuka apha endleleni. La nto ithethwa ngumfundisi uthi yayazi isonga sinezilize 20. Kuzakhutshwa zibe Yeah, man.
yadota isidoda sadoda ke madoda nito delele shasemthaka twitcha amaphathi ithoba yaka yonto madoda ndisithi goduka mntwana omhlohlala emhle ezakho inzamu zisamile goduka tolele thuna olakho council festile bakulindile miqolombeni ezantsi emlanjeni engetheni nasesitabeni besitsho ngamxhalomnye besithi alahoyi homhom ndiyafuna ukuthetha ndinomkwehu xa unxambe nterhambo lihambe licime kodwa okusenhliziyweni akucimi. Silayita elikhandlela ke. Ndicela noba sesiliphethe elikhandlela but siwe kakhulu elisenhliziyweni. Because you know what? A heart consists of 4 chambers. It has a right atrium, a right ventricle, a left atrium, and a left ventricle. Meaning that uMazembe owns those ventricles, those chambers. Mhleli sincede moyo oyingcwele sithembele kuwe uyinkosi yezinto zonke wena moyo oyingcwele baba ngisomandla Nkosi elungile sicela Thixo namandla ngalomzuzu Nkosi elungileyo kukhanye ezinhliziyweni khanyisa Thixo let your light come upon us baba somandla let your